Uqcic ara ineḥren netta d watmaten-is, netta d watmaten-is. Udem-is iraq am lemri, talaba f yiri-s, talaba f yiri-s. Yerwi-as-d am timmi, ttinin lemtel-is. D abrid mejdud i d-yewwi, d win i d laṣel-is. D lferḥ ass-agi. D lferḥ ass-agi. Yeqqim-d uqcic ara ineḥren netta d wayetma-s, netta d wayetma-s. Udem-is iraq am lemri, amzun d aɣilas, amzun d aɣilas. Yewwi-d tasedda am timmi, ɣas ferḥ a yemma-s. Abrid n lejdud i d-yewwi, d win i d lsas. D lferḥ ass-agi. D lferḥ ass-agi. Kker-d a lalla tmeɣra, heggi-d amendil ccḍeḥ. Heggi-d amendil ccḍeḥ. Ass-a d tameɣra n mmi-m, nusa-d akk ad am-nefreḥ. Nusa-d akk ad am-nefreḥ. Ma wwin tidlis i d-uran, ɣef wudem-is iban rrbeḥ. Ɣef wudem-is iban rrbeḥ, tiɣratin dubent uyan, akka alamma teṣbeḥ, akka alamma teṣbeḥ. Heggi-d lqahwa n labay, mačči alamma nebbeḥbeḥ. Mačči alamma nebbeḥbeḥ. Lferḥ ass-agi. Lferḥ ass-agi. Lferḥ ass-agi. Lferḥ ass-agi. Azul fell-awen. Bonsoir tout le monde. Bienvenue à tout le monde. Il y a quelques mois de ça, il n'y avait aucune forme d'organisation de la communauté kabyle ici à Repentigny. Grâce au travail acharné des bénévoles, aujourd'hui, nous nous réunissons tous ensemble pour commémorer Yennayer, le nouvel an berbère. Ad nuɣal, ad nuɣal kra n wagguren ar deffir, tiwaculin tiqbayliyin n Repentigny ur myussanent ara wway gar-asent. Llant yiwet, snat, tlata les familles myussanen. Ass-agi nemlal-d irkelli, pratiquement à 80%, nemlal-d akk dagi s imensi n Yennayer. Ceci n'a été possible que grâce au travail des bénévoles qui ont travaillé d'arrache-pied pour arriver à faire de l'association kabyle de Repentigny une étoile qui brille au-dessus de la ville de Repentigny. Donc, je vous demande, s'il vous plaît, un tonnerre d'applaudissements à tous les bénévoles qui ont contribué à nous retrouver ce soir autour de Imensi n Yennayer. Nous remercions tous nos partenaires, tous nos sponsors qui nous ont soutenus, qui ont contribué à ce qu'on arrive à organiser cet événement. Nous remercions le centre, plutôt, le centre des bénévoles de Repentigny qui nous a fourni les équipements nécessaires pour avoir de quoi organiser d'une très bonne façon cet événement. Nous remercions la troupe Tafsut, qui est toujours une cerise sur le gâteau. Nous remercions les représentants de la ville, Madame Josée Mailhot et son conjoint Ghislain Gagnon. Je ne me trompe pas du nom, je pense. Bienvenue à Marie-Noëlle du centre des bénévoles et à Suzanne aussi du centre des bénévoles. Nous remercions Federsna, nous remercions TQ5, nous remercions donc, je le répète, Tafsut, que j'ai toujours le plaisir de recevoir dans toutes les activités que j'ai organisées dans le passé. Donc, merci à tout le monde. Aseggas ameggaz, bon nouvel an amazigh, berbère, et merci pour votre soutien, merci pour votre confiance. fell-am a Naɛima. Azul fell-ak. Aql-aɣ ass-agi d imensi n yennayer, 12 di yennayer 2969. D yennayer amezwaru i d-tessuddes tdukla taqbaylit n Repentigny. Leqbayel n Repentigny, les Kabyles de Repentigny. D acu d aḥulfu-inem mi twalaḍ annect-agi n lɣaci? Ad k-d-iniɣ, ferḥeɣ lferḥ ameqqran. Ayen akk i neɛteb, amzun nɣellet-it. Lferḥ-nneɣ d lferḥ ameqqran, parce que ayen i neɛteb akk, am akken-nni nettu-t. Wayen, mi nwala lɣaci ferḥen, ččan, zhan, d ayen kan iɣer nessaram nekk-it. Atan txemmem, yeɛni tessudsem tagnit, ama d taqaɛet tgerrez nezzeh aṭas, aṭas, ama d lmakla, ayen ččan lɣaci, igerrez, ama d leqdic-nwen irkelli, ama d tilawin, ama d irgazen-nwen, aḥuddu aḥnu fell-awen, amek tessawḍem ar tikti-agi tesgerrzem akk annect-agi-nni? Nebda leqdic si le mois de septembre. Si le mois de septembre, nekkni s leɛqel, kul ssebt nxeddem des rencontres. Nwala la plus petite des petites choses qu'il fallait éviter, neɣ qu'il fallait faire, nxeddem-itt. Si le mois de septembre, 5 cchur ayagi nekkni nettqeɛɛid. Nwala diɣen tikit tɛerḍem-d wid yellan dagi, les Québécois, yellan, ama d, amek iniɣ, les maires-nsen, les responsables dagini. Amek tessawḍem diɣen tikit tessawlem-asen, d acu d iswi-nwen, d acu d lebɣi-nwen, imi i d-tɛerḍem? Ben, nekkni nebɣa ad sen-nesken d acu d la culture-nneɣ, nebɣa ad sen-nesken d acu, nekkni d socio-culturel, ça, i nxeddem, donc nebɣa ad sen-nini, nekkni nebɛed ɣef la politique, nebɛed ɣef wayen akk nxeddem, juste le culturel, nebɣa ad sen-nesken d acu-yaɣ, les origines-nneɣ, nebɣa ad issinen fell-aneɣ, ama d lmakla, ama d llebsa, ama d kullec. Asteqsi wayeḍ, annect-agi-ni yellan daxel, lɣaci yellan daxel, d tiwaculin izedɣen kan dagi di Repentigny, neɣ usan-ken-id s tmaḍan nniḍen? Xaṭi, mačči ḥaca widak i izedɣen dagi, mačči ḥaca les adhérents i yellan daxel tqaɛet-ina. Usan-aɣ-id, ma yehwa-yak, c'est la ville Sherbrooke, c'est di l'ouest, di l'est, usan-aɣ-d si Longueuil, usan-aɣ-d si Montréal, si Laval. Donc, mačči ḥala widen. Aḥuddu aḥnu, lḥaǧa, leqdic igerrzen nezzeh. Ad d-uɣaleɣ aseqsi nniḍen, aɣerbaz n Leqbayel n Repentigny. Anda yessaweḍ leqdic-ines ass-a? S leɛqel, s leɛqel. Ntedda am llufan kan, nteddac. Nesɛa deux groupes, nesɛa imecṭuḥen d 9 ans, d 8 ans d akessar, ama d 5 ans, yax a Xlifa. Nesɛa di 8 ans, di 9 ans d asawen, nesɛa deux groupes. Lha, dina, mačči akken, nekkni ɣir s leɛqel, s leɛqel, mais ça s'avance. Nxeddem vraiment fort, kul yiwen deg-neɣ s les forces-ines i s-yettruḥu. Donc, kul yiwen yettak-d si lḥeqq-is, d ayen i ixeddmen. Ala nettwali Leqbayel, win yebɣan ad yaɣ axxam, ar dagi ad d-rzun s leqdic-agi-nwen, s usuddes-agi-nwen, ad sen-teqqarem arwaḥut. Ad d-tejbed. Arwaḥut. Repentigny, la ville du bonheur. Telha, win yebɣan ad iruḥ ad yaɣ ar dagi, ad k-d-iniɣ, ur yebɛid, ur nebɛid ara ɣef Montréal. Nesɛa kullec dagi daɣen, alors. Tanemmirt, aḥuddu aḥnu fell-awen, d leqdic igerrzen nezzeh. Tanemmirt-nwen, saḥit. Tanemmirt-ik, tanemmirt-ik, saḥit. Di tazwara, ad wen-d-iniɣ azul fell-awen, aseggas ameggaz yakk i Yimaziɣen, anda ma llan, aseggas ad d-yawin lehna, tazmert d waṭas n talwit. Effectivement, ass-a kan tikkelt tamezwarut ara neqdec i yennayer, c'est aseggas amaynut Imaziɣen, dagi di Repentigny. Am akken i twalaḍ, tidukla taqbaylit Repentigny qedcen mliḥ. Ad cekkreɣ yakk ugad iqedcen, surtout tulawin, d nitiyani i d-ifkan afus ameqqran di leqdic-agi akk i twalam. Ass-agi nekkni neẓẓa tajeǧǧigt, neẓẓa imɣi ara neǧǧ i warraw-nneɣ, i ugad ara d-ikkren di tmurt-agi, ad d-afen imɣi-agi, akken ad snernin yennayer, tameɣra-agi n lejdud-nneɣ i d-newwi seg umezruy ameqqran. Tamdint n Repentigny, d tamdint ara yeddun aseggas-nniḍen ad fitin le 350e anniversaire. Nekkni yennayer daɣen d tameɣra taqdimt. Ass-agi yemlal yennayer, temlal temdint n Repentigny, akken arraw-nneɣ ad afen abrid yenjer, u ad kemmlen, u ad fitin ayen i la nettfiti nekkni. Acu i ssarameɣ nekkini? Ssarameɣ tezdeg, tadukli, tazmert, yakk i Yimaziɣen anda ma llan.